Hei, phaidi hwnkhe mo khai baksa rwngya jat borok. Rwngya jat borok rokno kok no waisa sai khwnai rwmani do. Baksa buini tail bo naisikya, sobo swrwngya, rwbo rwngya jat tongo. Phwrwngwi bo rwngya jat, abo hai ta. Sobo swrwngya jat, rwbo rwngya jat, abo hai ta kok. Hwnkhe omo hai se kok khai, baksa borok rok rwngya tongla na, tok bak philaima rok, haiya da? Chwng agi cherai phuru tok bak philaikha ta. Khe tok bak philaio tamo khlai, twi nukhungni, nukhung halapmani pherai wano, wa o hoito dangdalo phanta, dangdalo, twi khe yaksi yagra yak rombwi, yaksi yagra yak rombwi, o yakni kwchar twi khe yakungno dai twlang ta. O yakungno dai twlangwi yang waisa bai hani kasawi ulta khai thangwi ayang ha-o yakung suhorwi ulta khai ongkhorwi bak khlaio. Abono hwno tok bak philo do. Tok bak philmani, hwnkhe buile yak kwchar twi se yakung dai twlang bwla na yakung kongnwi. Hwnkhe o tok bak philna rwngya borokni kok bwtwi sai de man. Buikhai yak, o yak kongnwini o kwchar twi se yakung dai twlangwi tok bak philo. O dangdalo thingkloiwi, nukhungni pherai rogo thingkloiwi. Hwnkhe bo khai atwi khaina rwngya ba, waisa bo yakno se kwcharo chobo. Yakung khe yang bara baching se, yak kwcharo, yakung khe yakni debra bai yagrani phataro bini yakung kongnwi. Yak kwcharo chobwi, yakung kongnwi yaksi yagrani yakni phataro khaise bo khe tok bak philung khe bo bahai khe philjagwi wng sinai ba na. Hwnkhe bo khe waisa manya yak bai yakung bai keplai phekhe waisa manya hawa bwdam bolok khokjak tongwi kwlai waisa bini bukung bukhuk thwicha charuru, kap tongkha aro se. Bujikha? Obo hai rok, omo khe rwngya jat borok rok. Buini no bo khel khaiya, sobo swrwngya, rwbo rwngya, abo hai. Buile tok bak philmani yak kwchar twi se, yak kwnwi kwchar twi se yakung twlangwi philo. Bo khe yakno se kwcharo khobwi, yaksi yagra ni yakni phataro se yakung twlangwi yakno kwcharo chobwi tok bak philung khe bo borok tei bui philma hai kwlai yang sinai ba. Hwnkhe bo khe waisa bai yakung bai yak bai keplewi waisa bwdam sa khlai khe budum sa khe, bukung bukhuk thwi koplo. Khe ya bini thwi phaiya gap thangkha ta. Obo hai jat. Omo no khe hino rwngya jat. Khe tabuk bo tongnai chini borok rok, kwbangma chini borok simiya buini borok bo abo hai rwngya jat borok rok tongo. Hwnkhe norok abono tamo nai naidi. Omo bo kaisa mwnwi kothok no. Bo khe yak kwchar twi se yakung twlango, bo khai yak phatar twi se yakung twlango, hwnkhe bo tai kwlaiya tong se ba. Obono hwno rwngya jat. Phaidi wngkha hambai, hai khe narwkha, haino hai tubui phainai nasing tongdi.